Control di pecho ta esencial den aspecto di prevencion. Nos di Mama Poli ta recomenda hende homber y muhe pa controla regular. Ami ta e enfermera di Mama Poli y mi ta traha cu tres specialista, Dòkter Berry, Dòkter Flahu y Dòkter Van Leeuwen. Borstkanker of kanser na pechu ta hopi na Kòrsou, meskos ku na Hulanda, meskos ku na Merka, kasi epidémiko. Un riba shete òf un riba ocho hende muhé ta bai kontra ku kanser na di pechu den nan bida. Ta p'esei nos tur ta e importante pa un hende muhé tambe hasi self examination, kontrola nan mes, hasi self examination ongeveer sigur un be pa luna, preferibel entre e siklusnan, es desir un siman despues òf un siman promé ku e menstruashon. Anto di na moda bo ta hasi boy douche of dilanti un spiel bo ta wak e aspecto di cuero di bo pecho, bo ta hisa bo brasa, bo ta wak cu nan ta simetrico, nan ta mesun forma, bo ta touch bo pecho na diferente cuadrante, nos ta deel in e pecho den cuater pida plus esun mei mei caminda bo bo tepel ta. Anto bo ta bo ta fula tin bia ku dos man of ku un man, anto bo ta bo ta bo ta wak ku tin pipita. Ku tin pipita ya di mes ta alarmante pa bo bai bo dòkter di kas pa un potret, un mamografi tuma tuma lugá. Danki Dios nos tin e screening program na Kòrsou in place, anto e screening ta screen pa eigenlijk pipita ku no a wòrdu formá ainda. Anto yori p'esei nos tin screening programa. Pero ta importante pa abo komo doño di kurpa tambe yuda bo mes pa hasi bo e self examination. Bon, hende hòmber ta ménos alerto riba kanser di pechu, pero tòg un riba shen hende hòmber òf un riba shen di e kansernan di pechu ta toka na un hende hòmber. Ta di mes ya. Si ku un hende hòmber ora tin un pipita, dor ku e pechu ta mas plat, mas chikí, un pipita lo ta mas fásil detektabel ku un hende muhé. Dus e ta klòp hende hòmber eigentlik tambe, pero si ku hende hòmber dor ku e pechu ta chikitu e ta mas fásil pa detektá. Tin un nos tin un poliklínika ku yama Mama Poli. Kaminda nos ta bini na hulandes un mamastraat of un borststraat kaminda un pashènt ku problema na pechu of un sospecho na kanser di pechu por haña un verwijzing pa bin kontra ku un shirurg. E shirurg ta e referee ku ta ku ta sòru pa tur e tratamentu tokante e kanser di pechu bai bon. Anto e ta e promé un, e shirurg ta e promé un ku ta. Ta wak e pechu, duna splikashon, anto di bai ku e henter e historia di pashènt na un overlegsituatie multidisiplinario, bo ta bai onkoloog, radioterapeut, anto kada kaso un be pa siman ta haña un beurt, un splikashon, un konseho di henter e team multidisiplinario kua ta e mihó tratamentu pa e pashènt ku a bin serka bo. Ku e pipita na pechu òf algu un pashènt ku a bin fe screeningsprogram ku a bin ku un sospecho ku mester mester wòrdu di hèndel. Anto e e mama poli ta ideal paso einan eigenlijk tur porta ta habri pa bo haña un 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 tratamentu rápido pa bo pa bo haña bo salú bèk. Kon pa kontrolá? Para dilanti spil, chèk bo pechunan. Wak bou di bo pechu i bou di bo brasa si bo ta mira un kambio den forma, grandura òf tekstura. Hisa bo mannan i opservá bo pechu i brasa parti dilanti i na banda. Ku un man patras bo kabes, bo ta fula bo pechu ke otro man. Hasi esaki den sírkulo den direkshon di oloshi. Chèk si bo ta sinti un pipita for di e punta di pechu te bou di bo brasa pa eventual pipita den e áreanan aki. Primi bo punta di pechu pa eventual líkido i hasi e moveshon sirkulatorio rondó di e punta di pechu. Drumi riba bo lomba. Ku un man patras di bo kabes, bo ta hasi e mesun moveshon sirkulatorio di bo pechu, pa bou di bo brasa, fulando pa eventual pipita. Si bo nota algu sospechoso, nota esaki i konsultá bo dòkter di kas. Kanser na pechu no ta fin di mundu. Konsultá bo dòkter di kas pa un tèst preventivo. Kontrolá pa evitá.